Axel biking, Axel goreng dia kaya ikang mas terus. Seta pukulan bagus, cuma fisiknya saja tuh, latih fisik, lari, lari pagi, lari siang. Sebenarnya kalo dia menang, bos su kasi 5 juta kalo dia masuk final. Bos bilang? Iya. Kaya beta di sana itu, beta kalo kasi kalo Nando, dia su dapa uang. Bos itu, Bos John. Benteng punya. Nasi pulu memang kamong anak kacil, beta mo layani kamong. Iya. Kan main. Pas. Tebe-tebe benteng pake pakeang ini. Pekerjaan tuh, ini bagus. Ini di lapangan, di lapangan, ini bagus. Ini makan di lapangan apa? Tidur di lapangan. Iya. Iya. Tiga, dua latihan kan tiga kali satu hari. Pagi, siang, dan sore. Kemarin saya cerita, mulai TK su latihan, sampai sekarang. Mari, mari. Berjoget. Mama e, itu baru namanya nikmat. Ya. Balas, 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 balas. Balas. Pun sabantar supir. Supir tutup. Hah? Naspat ada di sini. Dekat saja. Berapa? Anam, kan? Anam. Dino, Dino. Bobo Hoi su maeng? Tunggal. Tunggal. Oh, tunggal? Iya. Belum, belum. Katong mo lia gaya-gaya pukulan itu. Memang, memang, memang. Sabantar mo belajar, nah. Korban berjatuhan. Korban selanjutnya. Sama-sama, cuma dibeda di umur sa. Permainan sama. Kalau umur saja, kalau umur. Waktu muda itu kencang. Kalau usia. Yang kalau di umur saja, Mas Didi. Kalau di umur. Masih bisa, terakhir paling. Ada. Apa, apa?